Alam bimuradi, setelah Allah mengatakan bahwa orang-orang yang tidak ada lagi orang yang zolim, yang melebihi zolimnya orang yang mencegah manusia untuk beribadah ke masjid-masjid atau bahkan punya tujuan merobohkan masjid tersebut atau menonaktifkan, menghilangkan syiar-syiar di masjid tersebut, meniadakan kegiatan-kegiatan yang berhubungan dengan syiar yang memang tidak bermasalah gitu. Kalau bahkan dari rata ya, akhirnya asalnya karakter tadi tadi di Madura Pamekasan ada orang yang kiai ustad lah ustad, meskipun ustadnya ustad walau alam gitu yang dilarang ceramah. Nah, kalau apakah itu termasuk ke dalam wasafi kharabi? Tergantung apa yang akan dia sampaikan. Kalau memang penyampaiannya akan mengganggu, ya ulah. Karena itu berarti bukan dakwah, itu namanya provokasi. Lain dakwah kalau itu mengarang, tapi provokasi meskipun temanya pengajian. Tapi benar bener ya, yang tidak ada tendensi-tendensi politik atau naon dicegah, diulah-ulah. Taktil ngosongkan masjid jadi kegiatan syiar agama tidak terlihat di situ. Tayatan ke situ jelma-jelma ke situ jelma dolim. Di dunia Allah bakal dihinakan, di akhirat disiksa. Yang tidak ada yang seperti itu kecuali orang kafir atau orang yang wataknya mirip orang kafir. Terus turun orang-orang Yahudi, walillahil masyriq wal maghribu fa aina tuwallu fathamma wajhullah. Innallaha sami'un alim. Turun ayat ketika orang-orang Yahudi mempermasalahkan tentang dinasahnya kiblat. Kiblat etapan awalnya Baitullah, terus pindah ke Baitul Muqaddas. Nabi itu ketika di Mekah, salat ke Baitul Muqaddas yang harapna, tapi di depan kiblat, di depan Ka'bah. Arahnya arah Baitul Maqdis, tapi Nabi yang hadapan Ka'bah. Terus begitu di Madinah, 16 atau 17 bulan, menurut satu keterangan, Nabi itu menghadap Baitul Muqaddas, ke Palestina, ngarep kiblatna. Aju pindah ke Mekah deui, ke Ka'bah deui. Aya perpindahan kos gitu teh orang-orang Yahudi teh iya no ngaranna komen cek orang itu, komen teu ngeunaheun lah. Ieu teh sebab turunnya ayat ini. Sehingga ayat ieu teh menurut jumhur ulama, mayoritas ulama ini udah dinasah hukumna. Dinasah teh disalin gitu. Geus teu berlaku hukumna meskipun ayatna aya. Pertama ayat yang disalin hukumnya direvisi ku Allah hukumnya adalah ayat ieu. Ku ayat nu mana? Ku ayat geus apa nya? Wa min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatral masjidil haram wa haitsu ma kuntum fawallu wujuhakum syatrah. Tah ku ayat eta. Dinasahna. Atau ini berkaitan menurut satu pendapat lain berkaitan dengan sholat di perjalanan. Sehingga kuari udah dikenal dalam fikih sholat di perjalanan itu boleh madep kemana baik. Untuk kudu ngadep kiblat. Sholat dalam kendaraan. Kemana kendaraan menuju, kadinya orang yang harapnya. Iya ayatnya. Berarti kalau mengikuti pendapat yang itu, ayat ini tidak disalin. Hukumnya pun. Karena ia nggak bahas lain sholat biasa, sholat di perjalanan. Sholat di atas kendaraan gitu. Kalau menurut pendapat yang pertama, ayat ini disalin berarti. Tidak berlaku hukumnya direvisi. Dengan apa? Dengan ayat min haitsu kharajta fawalli wajhaka syatrul masjidil haram. Allah wahai walillahil masyriq wal maghrib. Nah, itu tadi di komen ke orang Yahudi ku masih Muhammad plin plan. Kadang kadi itu. Kiblatnya. Ikuti pendapat yang disalin ya, dititah pindah ya. Bejakeun Muhammad, walillahil masyriq wal maghrib. Boga Allah kabeh ge. Dek kulon, dek wetan, dek kidul, dek kaler. Kabeh artinya naon? Ardu bumi eta boga Allah. Ini pun sama menafikan orang-orang dahulu yang menganggap orang-orang Yahudi Nasrani yang menganggap ibadah tuh harus dikuil-kuil saja. Hanya nama ibadah tiap kagak aja. Lain di gereja lain ibadah kan gitu. Di sinagog mulai ibadah ngaran. Nah ini menafikan itu bahwa bumi ya maksudnya kulon jeung timur boga Allah maksudnya bumi karena bu eta arahna. Itu punya Allah sehingga atau ibadah di mana bagaimana? Ibadah. Untuk kalau di masjid baik gitu.
Bahkan ju'ilatil ardu masjidan. Dijadikan bumi itu kata Allah untuk tempat sujud, untuk ibadah. Secara umum bumi itu masjid, buat sujud, buat ibadah. Jadi ibaratnya kita melulu harus di masjid, di pasar orang bisa ibadah, di jalan bisa ibadah. Bahwa sekecil-kecilnya iman anu aya 70 cabang teh pangletikna ngalengitkeun sesuatu yang akan menyakitkan yang ada di tengah jalan. Aya kayu, aya pakuan, nangtung pakuna tuh nu seukeutna teh. Dihilingkeun ku urang di jalan, eta cabang pangletik-letikna jelema boga keimanan. Ibadah eta di jalan ayana. Jadi menafikan bahwa ibadah itu harus dikuil, harus di tempat khusus gitu. Di mana baik ibadah bisa. Saat apapun ibadah bisa. Tidak melulu harus di masjid, tidak melulu harus di tempat yang umumnya gitu dipakai untuk ibadah. Maka tidak salah. Ya karena memang keyakinan mereka ibadah itu harus itu. Ya. Maka tidak salah ketika aya jelema non muslim bikin tempat ibadah tapi di rumah. Kalau bakal jadian. Nah, jadi gerebeg. Ya memang kan keyakinan dia sendiri ibadah itu harus di gereja. Dulunya keyakinan begitu orang Nasrani, orang-orang Yahudi itu ya ibadah itu kudu kuil gitu di tempat khusus untuk ibadah. Itu dinafikan ku Allah, cek bajakeun bahwa cek Allah walillahil masyriq. Punya Allah semuanya. Punya Allah teh Allah nu nyieun. Tundukna ka Allah, punya Allah teh maksudna. Kabeh hakikat adalah milik Allah. Allah yang menciptakan, Allah yang ngurus, Allah yang diibadahi. Tundukna ka Allah, baik tunduk secara sukarela atau tunduk terpaksa. Tunduk terpaksa teh macam cek Allah gering guys. Nah jangan terpercaya ke Allah. Cek Allah gering eta tunduk ngaran. Cek Allah pae. Nah jangan terpercaya ke akhirat. Kita percaya bahwa tidak ateis sekalipun misalnya, tidak percaya Tuhan. Ini cek Allah pae siapa? Tunduk ngaran. Tapi kapaksa kan. Semua bumi ya, arah itu adalah milik Allah. Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah. Maka kemanapun kalian menghadapkan wajah, disitulah wajhullah maksudnya keridhaan Allah, kiblat Allah, lain wajah Allah. Allah boga beungeut, jelema ngaran. Kenapa wajah? Karena itu yang mulia. Yang paling mulia. Di dalam makhluk itu yang paling mulia wajah supaya kaharti. Dan berarti wajah Allah tadi itu adalah keridhaan atau kiblatna gitu. Ka'bah yang tadi dijadikan kiblat itu hanya ya karena Allah itu kan bukan makhluk. Ari arah itu ciptaan Allah. Mun Allah aya di arah, aya di wetan, di kulon berarti Allah butuh makhluk kan mustahil. Jeung orang sebagai orang yang percaya kepada Allah, orang ibadah titaku Allah, sinanyang hareup ka Allah, sedangkan Allah itu bisa dilihat. Allah itu gaib. Itu bisa dideuleu. Aja nu kumaha makana Allah nyieun Ka'bah, marentakeun nyaharep ka dinya sia. Jari Allah itu bisa ditempo. Itu perintah Allah, bukan Allahnya di situ. Allah itu butuh Ka'bah. Tidak butuh tempat, tidak butuh semuanya. Tidak butuh apapun, tidak butuh siapapun. Sehingga ibadah kudu cek Allah. Ibadah kan karena menciptakan kurang. Teka dulu. Maka Allah nyiptakan tak Ka'bah, Allah merintahkan. Ke situ madepnya. Dek sasahabat kayaknya madepna. Karena mau mustahil harapan di Allah mustahil. Dibayangkan Allah itu makhluk tidak boleh. Ya itu simbol Ka'bah kadinya tak supaya apa seragam semua. Dengan bahasa yang sama, menghadap ke arah yang sama. Supaya kondisi situasi hatena ge sarua, gerakannya sama, bacaannya sama. Menunjukkan kepada ketundukan kepada Allah. Eta malah nyin kiblat hanya sebagar eta supaya manusia tahu arahnya. Nyin Ka'bah. Dan dimanapun menghadap dalam keadaan sholat atas perintah Allah, disitulah keridhaan Allah. Kiblat tahu allati radiyah, kiblat Allah yang Allah ridhoi. Jadi lain Allah aya di Ka'bah, aya di kulon, orang ngarep ka kulon, berarti ada lain. Allah mah tidak butuh apa-apa dan tidak butuh siapa-siapa. Itu semua makhluk Allah makhluk, bumi makhluk, kabeh makhluk. Dan Allah tidak butuh itu. Kata mah seragam jeung ngamuliakeun ka urang sebagai hambana, geus jeung hareup kadinya. Semua seragam. Innallaha wasi'un alim. Bahwasana Allah eta jembar ke anugerahna, luas anugerahna. Meliputi segala sesuatu.
saking luasna, meliputi segala sesuatu anugerah Allah. Jadi nu luasna anugerahna. Dan Allah ngegode luas di kulon kawetan dan anugerahna. Tapi masalah wajhullah iya, ya. Sebagian ulama mengatakan ini sifat Allah. Wajhullah itu sifat Allah. Selain daripada sifat-sifat Allah nu geus kanyaokeun dina wujud kita bakot ya. Aya deui disebutkan sifat Allah. Terus sebagian mengatakan bukan, ini hanya perumpamaan majaz. Maksud wajhullah itu maksudnya keridhaan Allah. Sebab orang yang ridho itu biasanya mau berhadap-hadapan. Tapi lamun nu hawa teh hayang aing. Papanggih kieu bae, panggih. Jadi hulu tahun. Jadi majaz itu. Sebagian ulama mengatakan ini bukan majaz, ini memang sifat Allah. Jadi selain wujud kita mbako eta aya sifat ngaranna wajhullah. Allah tuh maha luas ya sang fadluhu kullasyai. Keanugerah Allah tuh meliputi segala sesuatu. Jadi di segala sesuatu itu ada anugerah Allah. Nah, segala sesuatu kan umum sekali gitu. Nah, karena sesuatu tanda barang, tanda pemikiran, tanda aya anugerah Allah ini. Maka aya jelema kafir, anugerah Allah. Aya jelema nu maksiat atau anugerah Allah itu. Segala sesuatu di situ ada anugerah Allah. Menjadi teman anugerah Allah, mereka karak itu mabok modar langsung. Tapi karena ada anugerah Allah, lirik kumbalik jelema di alam dunia. Nu pintar, nu bodoh, nu miskin, nu kaya, nu soleh, nu toleh. Eta kabeh anugerah Allah. Meliputi segala sesuatu. Maka tidak boleh mengatakan buat apa sih Allah bikin begitu. Temen, tapi itu urusan Allah. Aya anugerah Allah. Ulah dijieun sih. Soal nyieun setan, setan anugerah Allah. Kalau tidak ada setan, gak mungkin kita mau ibadah. Mau daek tuh setan. Ayana keras orang kemauan karena ada rintangan. Jadi bernilai segala sesuatu teh karena aya rintanganan. Lamun eueuh mah tuh ngaranna. Mulai ibadah mau masuk menurut setan. Jadi disebut ibadah teh adalah lain maksiat. Ai maksiat eueuh apa disebut ibadah? Malah ibadah. Maka setan bisa ruwe eta anugerah Allah. Maka sekali-kali hadorotan, hadorotan. Memang ada loh ajaran-ajaran ahli-ahli kebatinan kadang kos gitu. Kabeh makhluk Allah itu dihadorotan. Termasuk orang boga guru kos gitu. Nyanggakeun ka cai Al-Fatihah. Nyanggakeun ka angin, ka taneuh, ka bumi, ka langit Al-Fatihah gitu. Pantanu teh hirup gitu. Angin hirup. Dek nyabut tatangkalan itu sembarangan. Bismillahirrahmanirrahim hapunten nya nyuhunkeun gitu. Itu sembarangan. Kos gitu itu kuat baheula eta ilmu kuat baheula. Jarang koe nu make. Ngajan eueuh ti dituna tapi sok jadi mamalam mun teu dipake. Maka kuat baheula mah. Lamun nyieun imah make kayu kalapa. Nu luhur teu deung luhur pasti. Kan mau dibalik ieu mah pasti ieu kesesuaikeun. Ngajan eueuh hukumna jadi di undang-undang kayak gitu. Tapi eta aya ieuna gitu. Sok jadi mamala cek kolot teh. Nah, ilmu kos teh dipake. Jarang kuari nu make. Jadi sih sok ngaruh kayak ngaruh karena imahna nu. Geus makana kuari mah kebajaringan. Interior. Interior mengaluhurna. Kan lain urang nu nuar. Lalu ngerti kayu mah nu teu. Maka geus bae bajaringan geus. Heeh. Sembarangan. Karena orang teh hirup di situ semua ada anugerah Allah. Namun geus bisa memahami kos kitu jasa beneran jangan geus asa moal boga hewa ka batur ngajan ieu ge. Ingat anugerah Allah di dinya aya. Orang yang membenci kita sekalipun ya tanda. Orang boga pahala sabar nya. Itu bukti anugerah Allah. Memang itu tidak boleh, begitu tidak boleh. Tetap sih Allah haram ya ulah kos itu teh hewa ka batur misalkan hewaan urang teu naon gitu. Ulah kos kitu teh. Ngan tetap eta anugerah Allah di dinya. Bagi urang ieu aya eta di dinya. Segala sesuatu di situ ada anugerah wasiun. Maha luas anugerahnya. Mencakup segala sesuatu. Dina nu pangleutikna nepikan puang gedena aya anugerah Allah di dinya. Alimun dan Allah Maha tahu bitadbiri khalqihi dengan mengurus makhlukna Allah. Jadi mengurus makhlukna adalah Allah dan Allah Maha tahu kudu kumaha ngurusanana.
Jika orang diurus ku Allah geus Allah mamanya la ta'khudhu sinatun wala naum. Allah moal hees, moal tunduh, nu tunduh teh nyaho atuh. Kita ngusap sirah saeutik karena nu leutik, hees. Teu nyaho kan jadina. Atuh Allah Maha Tahu geus ulah ieu, ulah sieun, nah tenang bae pangeran urang Maha Tahu kok. Kita boleh berencana dalam rangka itu hanya sekedar perintah Allah ikhtiar, cek Allah ikhtiar gitu guys. Allah mah hanya ditadbiri kalau lagi ngurusan, lu anu nyieun tuh pastilah lebih tahu. Maka terjadi apapun sesuatu ke orang, jangan buruk sangka kepada Allah sebab Allah Maha tahu apa yang akan terjadi nanti. Kudu syukuran orang, syukuran sing gede alhamdulillah boga pangeran boga kanyaho. Maha tahu. Paling boga pangeran bodoh. Hayang-hayang teh aing butuh duit ka dibar. Syukuran bahwa orang boga menjadi hamba Allah yang sifat Allah tuh diantaranya Maha tahu. Lah orang bisa tenang kok sebagai anak karena aya kolot. Nu kolot orang teh nyaho kabutuh orang naon. Kabut dahar orang naon nyaho. Orang butuh biaya naon nyananya. Orang bisa tenang. Kenapa dengan Allah kita nggak bisa tenang? Leuwih jauh daripada orang tua orang. Tampung anaknya anak orang tah. Wah kapusing kan? Ulit. Jangan nyaho aya kolot ieu. Ditanggung bukan apa tinggal minta doang. Bulan ini geus berat 7 juta. Ngurusan anak doang. Muli anu asup sakola lah naon lah. Tenang bae nu seueur. Tah, eta bisa kali ini tah. Padahal pada kuliah aku tanya kolot teh nang hutang teh naon. Kolot eta. Tapi tenang bae, eta kos itu tah. Geus bisa kos itu orang ka Allah. Hebat itu. Bener-bener terus budak. Nanti kan ada orang anak ya. Tanya si aing nanti mana, ya tapi jauh-jauh banyak. Setenang itu mereka. Padahal orang tuanya manusia sama. Untuk buka segalanya. Tapi bisa tenang. Menghadapi dunia anu kos kieu. Lok mikiran daharon disukan deui. Karena yakin. Kaulang itu. Los baik. Acina teu beuki tinggal teu dahar. Gak suka cenah. Teu dahar. Pusing eueuh. Sugan mikir aing bisi gering tuh, jojong bae geus. Mun teu dahar teh. Cenah lapar daharnya. Hayang anu menta, hayang ieu menta. Eta budak leutik heuh. Dalam urang bisa kos ka Allah kos kitu tah. Kos anak ka bapana ka kolot. Betapa tenang nanya menghadapi kehidupan karena boga tatagenan aing boga kolot. Nu padahal kolotna adalah terbatas. Jelema biasa. Tapi Allah anu alimun tidak terbatas ilmunya. Kekuasaanna nanaonna. Rada teu ka hati mun urang teu bisa tenang. Kudu nama, cuman ya ideal tuh ya sulit, tapi kudu dicoba. Ya minimal pernah 1 detik 2 detik ngerasa kos gitu. Nah jangan kena kumat deh. Atuh ngaranna ge jelema atuh. Naik turun. Frekuensi nah. Bukan carita gitu. Ya kan begitu ya sih gampang diomongin sulit dikerjain. Cuman dicoba perlu. Diusahakeun mah perlu. Henteu nyampe ge nangis usaha gitu kan. Ari geus leumpang mah handek ka Jakarta henteu jadi ka kontrakan doang mah nyampe lah. Allah Maha Uninga dengan ngurus makhluk.